Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 6, kaji 1 kaw na 6 hte 16 kaw na 18 du hkra rai nga ai. Nanhte matsan dum gam jaw ai amu ni hpe e, masha ni e mu lu daw hkum galaw dan mu, sadi nga mu. Dai n rai yang, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa kaw na shabrai n lu la na myit dai. Nanhte karum matsan dum ai amu ni galaw ai shaloi, masha ni e shakawn ai hpe hkam la lu na matu, na man e hpahtau hkum dum u. Sawt ai masha ni, matsan dum jahpai ai ni mahtang, nawku jawng ni hte lam ntsa hkan e shingdi ma ai. Ngai nanhte hpe teng teng tsun nngai, shanhte gaw shanhte a shabrai lu la manu ai. Nang mahtang matsan dum karum amu galaw yang, na hkra lata galaw ai amu bai lata hpe hkum chye shangun u. Shing rai, na matsan dum karum jaw ai amu gaw ashim sha rai nga na ra ai. Shaloi shim ai shara hpe mu lu ai nanhte a Kawa gaw nang hpe bai htang jaw na ra ai. Nanhte lusha gam mi yang, sawt ai masha ni zawn nanhte a myi man hpe hkum hten dan mu. Masha ni a man e shanhte lusha gam ai dan dawng lu u ga, shanhte gaw tinang a myi man hpe hten kau ai. Ngai mahtang nanhte hpe teng teng tsun nngai, shanhte gaw tinang a shabrai hpe lu la manu ai. Nanhte mahtang lusha gam yang, nanhte a baw hpe sau chya nna man myit kau u. Shing rai, nanhte a lusha gam ai amu gaw masha a man e n rai, n dan n pra ai shara e nga ai nanhte a Kawa gaw nanhte lusha gam ai hpe mu nna, nanhte hpe bai htang na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, masha shakawn hkrum na matu hkum galaw u. Lusha gam ai shaloi, koi yen ra ai lam ni na chye lu ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a wenyi lam yan shaman shakyang ai lam ni hta shakrit shanyem ai lam, ahkyak ai lam hpe Madu Yesu sharin ya ai. Anhte ap nawng ai magam lam ni gaw san seng ai hte laksan galaw sa ai lam nan rai ra ai nga aja awa tsun da nga ai. Shinggyim masha ni chye na hta Karai Kasang a ra sharawng ai lam ni hpe lu la ai shaloi e, Madu Yesu hte anhte matut mahkai ai lam ni hpe grau sung sung li li byin wa nga ai re. Anhte a shani shagu na asak prat ni hta e, kaga masha ni kaw nna shakawn na malai, Karai Kasang hte anhte matut mahkai ai lam hpe chyu myit maju jung nna, simsa ai hte akyu hpyi ai lam hpe hkan galaw lu nga ai. Kadai zawn galaw lu ai a marang e, anhte gaw anhte a masin salum ni hta sha n-ga, anhte ni a makau grup yin ni hta nga ai masha ni a prat hpe mung galai shai kau ya lu nga ai. Shing rai, anhte yawng jet ai makam masham hpe sha shangai shaprat sa nga ga. Anhte ni a galaw sa ai salawat mahkra gaw Karai Kasang a ntsa e jet ai tengman ai sadi dung nga nna, dai tengman ai lam hta sha shakut hkawm sa nga ga law.